Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Dumateng bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik jamaah salat subuh rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, bersyukur kita wonten masa dalam Allah Subhanahu wa taala wonten kesempatan subuh ingkang berbahagia. Niki lak nggih bahagia danten to Pak Bu? Sehat-sehat danten nggih. Niki pakai pengeras suara luar niki. Lah mangga didukani Pak Menteri Agama. Tiang kampung mriki pun biasa nggih. Lak nggih mboten diprotes ta? Alhamdulillah. Bismillah malih kita bersyukur wonten dalam Allah Subhanahu wa taala kanthi nikmatipun karunianipun sehingga kita saged sami-sami tindak wonten ing masjid nindakaken salat subuh berjamaah. Mugi-mugi punika awal kebaikan di pagi hari ini, keberkahan di pagi hari ini, dan keberkahan di hari yang akan datang. Allahumma amin. Salawat tak lupa salam semoga Allah Subhanahu wa taala haturkan, limpahkan, curahkan dumateng nabi kita tercinta Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing pundi Allah Subhanahu wa taala punika paring amanah dumateng kita sedaya arupi raos tresna rindu, padahal biasanya orang rindu itu pernah dia bertemu, ananging kita punika rindu kalih Rasulullah padahal kita belum pernah bertemu dengan Rasulullah. Kita cinta sama Rasulullah padahal kita belum pernah berjumpa dengan Rasulullah. Semoga Bapak Ibu rindu kita, cinta kita, sayang kita kepada Rasulullah itulah yang nanti akan menyebabkan tatkala kita itu sedang berjalan boleh sampaikan ya ummati sini. Tak saat itu kita diberi minum oleh Rasulullah. Nih, minum di telagaku. Kata Rasul, man yashrab lam yatma' abadan. Barang siapa yang minum di telagaku maka dia tidak akan pernah haus selama-lamanya. Mugi-mugi kula adalah panjenengan saya sak mangke termasuk umat yang dinanti oleh Rasulullah di telaga Kausarnya. Allahumma amin. Bapak Ibu sekalian rahimani wa rahimakumullah. Sejatosipun wonten ing wekdal punika ingkang ngaos inggih menika Al Ustadz Al Mukarram Ustadz Mahfudi. Dados kula niku spesial ban serep. Nek wingi nggih ganti Pak Kusnandar. Niki Pak Mahfudi binjing sinten melih kirangan. Dados menawi kula mangke matur benten kalih asline nggih wajar, wong ilmune nggih benten, nggih to. Jenggote ya beda, gedene beda, suarane nggih beda. Yen Pak Mahfudi gedhe menggelegar, kula niku cilik nyempleng ngoten nggih. Bapak Ibu sekalian, menawi Al-Imam Al-Ghazali menika menasihati dumateng salah satu murid kesayangan beliau ketika diminta, ya Syekh, ya Imam, tolong kasih aku sebuah nasihat. Maka dalam kitab Ayyuhal Walad karanganipun Imam Al-Ghazali, piyambakipun menika mengendika salah satu bahwa kita ini senantiasa berdoa Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an. Nggih. Maka beliau sampaikan al ilmu bila amalin junun wal amalu bi ghairi ilmin la yakun.
Ilmu itu tanpa diamalkan adalah sebuah kebodohan, sebuah kegilaan. Dan amal itu tanpa ilmu adalah tidak ada manfaatnya. Boleh sampaikan ini nasihat awal. Wa alam anna ilman la yub'idukal yauma 'anil ma'ashi. Sesungguhnya kalau ilmu yang kalian miliki hari ini belum mampu menjauhkan dari maksiat, wala yahmiluka 'ala ta'ah, belum mampu mendekatkan kepada ketaatan kita pada Allah Subhanahu wa taala, la yub'iduka ghadan an nari jahannam. Khawatir, takut nanti ilmu yang kita miliki tidak akan mampu menjauhkan kita dari api neraka jahanam. Bapak Ibu, pramila kita ketika berdoa sholat itu senantiasa meminta supaya dikasih ilmu yang bermanfaat. Bapak Ibu sekalian rahimani wa rahimakumullah, salajengipun kalau yang mriki mangke sekedhik badhe nyampe akan meskipun waktunya mepet, barangkali ini juga sudah sering disampaikan oleh para ulama, para kiai, para ustadz, para habaib wonten ing Masjid Tahirah Grogol mriki. Niki mungkin dugi jam pinten, Pak? Sak kesel kula. Setengah jam. Setengah jam niki mbentuk 10 menit. Berarti kayak 20 menit. Wonten kesempatan enjang punika kula badhe sekedhik nyampaiaken kemawon meskipun nanti belum sempurna dipun sempurnaaken ustaz-ustaz yang lain insyaallah. 24 jam bersama dengan Rasulullah. Kenapa kita ambil kisahnya Rasulullah? Amaki Rasulullah itu adalah manusia yang paling mulia, manusia yang paling sempurna dari akhlaknya, dari adabnya, dari cara kepemimpinannya, perkataannya, perbuatannya, semuanya Allah sempurnakan. Nalikane Rasul niku hijrah dari Mekah menuju ke Madinah, Rasul niku nate mampir Pak kali Abu Bakar, kali sahabat penunjuk jalan, mampir di salah satu rumah wonten ing mriku enten naminipun Ummu Ma'bad, moga nggak keliru. Ketika Rasul itu mampir, beliau bilang, bolehkah saya mampir? Oh silahkan. Adakah air susu kambing? Beliau sampaikan, mohon maaf tidak ada, kambing kami kurus-kurus. Maka kata Rasul, bolehkah saya memeras air susunya? Oh monggo yang sakit. Akhirnya Rasulullah bilang, Abu Bakar ambil bejana. Rasul mendekati kambing niku singen tempat air susu kambing ini kan pun kempes Pak, dicekel kali Rasulullah niku langsung gede mak pedudung langsung niku diperas air susunya keluar. Itulah kehebatan Rasulullah atas izin Allah Subhanahu wa taala. Kita ngenten jamaah yang saya sakit mboten Pak niku, mungkin yang saya sakit Pak kula syuting lah, kula lebok ning TV, ada jamaah Grogol ketika memegang susu kambing yang tidak ada airnya, tiba-tiba keluar air susunya. Jadi terkenal. Masya Allah. Maka singkat cerita, ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam balik, suaminya kembali pulang. Wahai suamiku, tadi ada tamu datang ke rumah. Loh siapa tamunya? Nggak tahu. Orangnya itu, kata beliau, wajahnya tampan, bersih, bersinar, layaknya seperti rembulan di malam hari. Kepalanya Masya Allah, perutnya tidak bisa dicela, perutnya Rasulullah niku dari atas sampai bawah ini datar. Jadi kayak watu ditoto, kotak-kotak, nggih Pak nggih. Yen perut awake dhewe niku anggere sumur 40 niku pun teng pundi Pak? Yang ngarep karo yang samping. Masya Allah. Jadi manusia itu nggak ada yang bisa mencela bentuk fisiknya Rasulullah. Alisnya itu niku seperti busur panah Pak, melengkung, hitam. Bahkan kalau para sahabat itu menyampaikan bola mata Rasulullah itu bulat,
yang putih-putih sekali, yang hitam-hitam sekali. Sampai sahabat itu menyampaikan, kalau saya itu berdiri di hadapan Rasulullah, saya itu bisa berkaca di matanya Rasulullah. Ini saking Masya Allah sempurnanya apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Rasulullah. Sehingga engkang sepindah Pak, kita pada membahas cara tidurnya Rasulullah. Nah, tilemnya Rasulullah saat ini Rasulullah mawan dibahas. Rasul itu dalam satu hari diceritakan tidurnya 3 kali. Baik ping pinten bahasa ini sedinten 2 kali. Bapak ping pinten Pak sedinten? Saat ini ping pisan tok. Dalu tok ngoten nika. Awan ya gak turu Pak. Bat subuh ngoten nggih mboten sare melih. Berarti ping akeh. Nih. Rasul itu 3 kali. Kapan? Rasul itu yang pertama tidurnya adalah habis Isya. Selesai sholat Isya, Rasul kalau nggak ada kerjaan, nggak ada dakwah, nggak menemui istri-istrinya, Rasul bersegera untuk tidur. Lah tangi ini jam pinten, tengah dalu pun tangi. Barangkali hari ini jam 12 Rasul itu sudah bangun tidurnya. Terkadang Rasul niku bangun tidur, awake dhewe nembe mapan turu. Gimana? Rasul niku cepet tidur, cepet bangun. Awake dhewe susah turu, susah tangi. Mulai yang turu barisa ndang turu. Kira-kira gambel napa angel niki? Rasul niku mau merintahke lho Pak, gampang lho. Barisa enrane acara ndang turu wae. Enrane pengajian ndang turu wae. Jam 8 pun mapan sare. Kinten-kinten niki perkawis ingkang gambel napa angel Bu? Angel napa gambel? Jam 8 lho Bu, kon turu lho Bu. Susah apa to? Ayo saiki jamaah grogol engko bengi Ahad malam Senin jam 8 omahe dikunci kabeh, turu kabeh. Walah Mas, jam 8 kok kon turu ya angel. Tipine isih enek sinetron. Anak-anak isih nyekel apa Dik? HP. Niki terus Rasulullah habis Isya kalau nggak ada agenda segera tidur, kemudian bangun tengah malam. Kemudian Rasul niku sholat sampai menjelang subuh Pak. Kalau hari ini mungkin subuhnya jam 4:31 nggih. Maka 10 sampai 15 menit sebelum adzan subuh Rasul menyudahi sholatnya, kemudian Rasul niku tidur alias berbaring. Niku sunnah Pak. Niki wau nggih enten salat wiwit jam 12 ngoten Pak. Enten. Blas. Nggih. Minimal jam 4 nggih. Jam 4 pun mulai bangun tidur, kemudian persiapan sholat subuh, sebelum itu melaksanakan sholat malam ditutup dengan sholat witir. Nggih. Niku dados mangcubi mawon Pak mengki dalu jenengan menika wungu jam kalih ngoten mengke salate sampai jam 4:10 menit. Insya Allah dijamin sesuk kerja ngantuk. Lah wong lagi pisanan ya wajar, tapi yen bendina insya Allah mboten ngantuk. Mang tangkel santai-santai niki. Jam 3 wis tangi kon adus nggih Mas. Bar niku sekolah ngantuk. Nggih yang kurang gizi ya. Gisine sithik yen esuk lawe krupuk kan nggih Mas. Ora nek lele-lele ngoten. Mungkin kan ngirimi lele nggih. Mas Fazang nggih, pun kula atur kali bapake. Kuwi ajeng dikirimi lele. Setelah itu Rasul melaksanakan sholat subuh ketika adzan subuh. Sebelum subuh melakukan sholat sunnah 2 rakaat. Setelah sholat subuh Rasul itu menghadap kepada jamaahnya. Kados Pak imam-imam menika menghadap jamaahnya, bertanya kepada jamaahnya, si fulan kemana kok nggak kelihatan, kok nggak nampak?
Itu kehebatannya Rasulullah, bertanya kepada personil sahabat yang tidak hadir sholat pada saat itu. Enak sahabat itu langsung melayu klepat digoleki kali Rasulullah. Lah sahabat kayaknya ndi kok langsung mulai ditanyakan sama Rasulullah. Terkadang Rasul ngetanya, "Hei sahabatku, siapa tadi malam yang bermimpi?" Ketika ada sahabat, "Saya Rasulullah, saya bermimpi gini dan gini." Diterangkan sama Rasulullah. Tapi nggih ampun ten mriki mungkin jamaah bapak-bapak, ibu-ibu yang tadi malam ada yang mimpi enggak ya? Enten Pak Takmir, Pak Imam, mimpinya apa? Mimpi kula niku ten wingking griya kula niku tirasane enten harta karun. Nang po bar subuh mburi omahmu paculana sedalam 1 meter ana harta karun sik ning kono kependem tenan kuwi paculana. Wah dipuaculi wae tengok balung sapi karo balung wedhus. Enak awake dhewe niku nggih dereng makame mentakwilkan mimpi. Wong mimpine awake dhewe iki ora pati genah-genah. Nggih mboten Pak Bu. Jiglok ke dhuwur nyang ngisor. Ngopit wadang pitip blong ngoten niku nate Pak. Terus numpak mobil bane copot nate. Nggih ngoten-ngoten niku mimpine sira genah-genah. Cah cilik-cilik iku anggere ngimpi turu terus jiglok kok ngamben ngoten niku to. Lagi. Ketika itu Rasul menghadap ke kiblat, kemudian zikir soba, baca Quran, wirid, masya Allah sampai nanti matahari terbit. Kemudian Rasulullah itu balik pulang. Kinten-kinten niku jamaah mriki pun biasa toh Pak. Bar subuh tindak mboten mantuk riyin sampai matahari terbit biasa tanggihan toh. Niki kebiasaan Rasulullah, apa mungkin dicoba kapan-kapan dicoba ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Setiap Jumat jamaah grogol tidak pulang sebelum matahari terbit. Wah, ibu-ibu bingung. Kok orang mulai ke nyandi? Oh, iku ini pengajian. Tirasane setiap minggu pisan Jumat kabeh kon inggih madhep ngulon sampai matahari terbit. Wah, ibu-ibu tindak masjid Tahirah grogol, buake bapak itu ngadang-ngadang kabeh. Lah kok jerene zikir, mau zikir terus ngantuk turu. Masyaallah. Niki perlu dicoba Pak Bu. Yen kula mbayangke di tempat-tempat perkotaan niku apet. Gitu. Bar subuh kudu ndang mlayu. Nyekel motor ndang mangkat kerja. Daerah-daerah perkotaan. Insya Allah daerah awake dhewe niki lak nggih daerah sepi to Pak. Paling kan jenengan niku jarang tumut tiyang to kerjane to. Dadi bos dhewe-dhewe to. Pak tani, Bu tani, tukang batik, tukang dangil kacang, ngulur kacang, ngoten niku to Pak. Ini kan pekerjaan yang kita kerjakan tanpa dibantu oleh seorang bos. Merdeka. Gawe cilok, dodol nasi bakar, kados kula niku merdeka Pak. Pengen prei ya prei, pengen dodol ya dodol, penak. Nah, ketika Rasulullah setelah matahari terbit, Rasul itu pulang Bu Pak, niku menyapa satu persatu istrinya, menemui satu-satu istrinya, ditanya kabarnya bagaimana, yang gimana kabarnya, sehat semuanya, berasnya masih ada enten mriki, berasnya sih ono, bumbune sih ono, lombok bawang merica, terus minyak iki kula niku heran. Minyak terus larang, langka, ten putih-putih angel. Iki malah enek gratisan minyak ten mriki niku. Masya Allah. Mulai enten niku ten Facebook niku mahar itu dengan minyak 1 botol pun cukup. Wah, saking langkane minyak. Sehingga Rasul niku pulang niku tangklet kali garwane Mas garwane, setiap isinya ditanya. Yen ibu-ibu, garwane jenengan nggih tangklet kali jenengan pas mantuk bar subuh ngoten. Ibu, kabar Ibu? Tangklet mboten Bu? Terus disayang kok mburi rambutnya diambung. Ya Allah Bu, rambutnya wangi kayak minyak kasturi ya Allah. Nate Bu ngoten niku Bu. Nate napa dereng kok meneng wae ditekoni kok. Nate dereng lah kebangetan men to ya.
Kan ngoten niku mbok mesra sithik ngoten nggih. Bojo siji ora tau ditekoni. Ya njaluk bojo neh ya. Yen jenengan kok basubuh ora tau disapa, mungkin garwane jenengan pengen golek bojo meneh. Mas, bojo siji ora disapa, bojone loro malah nglalekke sik lawas. Niku Rasul keliling ke tempat istri-istrinya, bertanya, menyapa kepada anak-anaknya. Kula niku mbayangke yen bapak-bapak niku mau membantu pekerjaan istri pada waktu setelah subuh niku luar biasa. Ibuke masak, bapake nyapu. Ibuke isah-isah, bapake ngedusi anak. Niku lha nggih cocok ta, Bu? Cocok. Nggih. Masya Allah. Setelah itu waktu sholat duha, niku mau singkat-singkat kemawon. Waktu duha Rasul niku kembali ke masjid. Awake dhewe waktu duha teng pundi, Pak? Ndawuh teng Sabin, batik, teng pabrik, sik wis dodol ya dodol. Rasul waktu duha teng masjid. Napa aktivitasnya adalah mengajari para sahabat dengan ilmu-ilmu akhirat. Janjane pengajian niku nggih mboten bar subuh ngeten niki. Janjane pengajian niku mboten bar isya. Janjane pengajiane mengke jam 8 ngoten. Kenen serujuk mboten? Pengajiane grogol diganti waktu duha sampai jam setengah 12. Oh, anak sik teko. Wayahe golek duit. Masya Allah. Ini gue zaman Rasul riyin. Tapi alhamdulillah awake dhewe nggih mboten belajar jam waktu duha. Ning anak-anake awake dhewe belajar dari waktu duha sampai sebelum duhur. Niki ajeng dirubah kan nggih mboten saged, susah Bapak Ibu. Wong yen waktu-waktu duha niku wayahe kerja. Nggih. Salajengipun, karena sebenarnya kan waktu-waktu itu waktu efektif untuk belajar. Kenapa anak-anak sekolah itu dimulai dari pagi hari sampai siang hari? Karena waktu-waktu itu otak itu encer, tenaga itu masih maksimal. Jenengan bayangke, wong kerja iku paling maksimal tenagane lak nggih esuk dugi menjelang dhuwur ta, Pak? Nggih mboten? Engko bar dhuwur pun lemes. Salajengipun setelah waktu duha sampai menjelang duhur, Rasul niku sare, Pak. 15 menit sebelum waktu duhur Rasul niku sare. Bapak-bapak nggih nate saring siang ngoten niku, Pak. Niku sae lho, Pak. Ibu nggih, bapake mungkin mboten sare ken sare. Pak, ndang sare, iki wis waktune arep duhur 15 menit, engko tak rewel bengine. Wis sale. Misale seneng biang ya Bu, tak turu sik. Ya Allah, makasih ya Bu, dikek kesempatan turu. Padahal biasanya kondang kerja dan kerja. Niki Pak, niki kebiasaan Rasul. Misalnya Rasul nggak tidur, intinya Rasul istirahat, rebahan. Maka wonten ing negeri mriko jauh daripada Indonesia niku diteliti. Terus apa kebiasaan Rasul niku diteliti? Apa yang dilakukan oleh Rasulullah? Ternyata Rasulullah itu sebelum zuhur tidur diteliti, ada apa ini? Ternyata survei membuktikan antara sebuah perusahaan yang mempraktekkan istirahat alias tidur sebelum waktu zuhur itu keuntungannya lebih dahsyat daripada mereka yang meniadakan karyawannya untuk istirahat di waktu menjelang zuhur. Penemuan ahli daripada herbalis piyambakipun menika menemukan bahwa orang-orang yang suka istirahat tidur 10 menit 15 menit sebelum waktu zuhur itu akan mampu menjauhkan dirinya dari sakit jantungan. Engko murid kula niku mantuk lapor kalih kanca-kancane, jarine Pak Ustad 15 menit sebelum zuhur waktunya tidur, jam sekolah turu kabeh. Lah ngapa? Ngikuti sunah Rasulullah. Lah payah nanti jadinya.
Ampun diomong-omongke nggih. Rahasia nggih. Nah, aku turu kabeh ra sik ngajar. Nah, niku pun mengki praktekke yang saged. Yen mboten saged pripun Pak Ustaz? Nggih mboten napa-napa mok niki memberikan informasi. Itulah cara tidurnya Rasulullah sebanyak 3 kali, turune sithik awake dhewe sithik turu pengajian, turu ngrungokne khutbah Jumat, turu mengki bar pengajian bar maghrib senden turu, bar isya pengajian senden turu. Mboten napa-napa, sing penting mangkat teng masjid ngetok niku etuk pahala. Nah, niku tidur itu nikmat. Wong enek sik ra iso turu enten lho Pak. Niku sik duwe siritek niku Pak. Gadah ngertos nggih? Sik gadah siritek nggih. Niku rencang kula. Niku terus anake niku gak iso turu. Akhire ngomong karo tukang supire, "Mbok aku dijak jalan-jalan teng pundi Pak?" Muter-muter Solo. Lah napa Pak? Aku gak iso turu. Lah wong sugih dhuwit sak mono biyane, dhuwit kerek nyekruk Pak, gak iso turu. Yen kula paringi pilihan Pak, jenengan mangane pohong, dahare pohong kalih sego putih kei sambel. Ning iso turu angler. Waro duwe dhuwit sak koper miliaran ning ora iso turu Pak. Kira-kira kan milih sik pundi Pak? Milih sik duwite sak koper iso turu. Lah iki ora pilihan kuwi, penjalukan. Masya Allah. Alhamdulillah, tidur itu adalah sebuah nikmat dan anugerah. Mari kita jaga-jaga tidur kita. Nah, ini pun tengah 6, 3 menit bekas. Setelah itu Rasul melakukan sholat zuhur. Setelah zuhur Rasul niku keliling meleh Pak. Itu kasih Rasul niku badzuhur keliling teng pundi, teng pekan-pekan, teng pasar-pasar, melihat umatnya yang jualan, melihat umatnya yang bekerja. Niku Rasulullah. Berarti kan Rasul niku dari pagi sampai siang sekolah ngajar para sahabat juga ikut. Setelah itu para sahabat juga bekerja setelah siang hari, meskipun ada sahabat yang bekerja dari pagi hari. Sak sampunipun ada asar, Rasulullah niku singkat mawon pekerjaannya adalah bersilaturahmi, kumpul bersama dengan keluarga, anak, istri, nyapa, kemudian nanti silaturahmi ke rumah. Kula niku mbayangke teng Grogol niku Pak Takmirin niku Pak Ahmad Riyanto nggih keliling bar asar sesekali lah, sebulan sekali lah mboten napa-napa. Niku beto niku lho Pak, beto ayam goreng, bebek goreng. Niku Bu niki enten ayam goreng kali bebek goreng mungkin kagem bapake. Pindah mulih. Kinten-kinten masyarakat Grogol niki mboten Bu? Setuju mboten? Oh ya setuju Mas. Oh ya aku ya bangkrut. Masya Allah. Jadi itu ternyata disunahkan oleh Rasulullah, diajarkan oleh Rasulullah. Keliling pada asar, silaturahmi, menyambung persaudaraan, ngobrol santai, saling memberi hadiah. Monggo mboten napa-napa Bu. Dadi bar asar ibu dolan teng ngene rencange tangga-tanggane kalih beto sik napa sik bar dimasak iwak, tengkleng, sapi, wedhus ngoten niku dibeto Bu, mboten napa-napa. Mengke jenengan mantep diparingi melih insyaallah. Sing penting niate ikhlas. Ampun ngantos kados riyin zaman santri-santri riyin enten santri kalih wali tindak teng ngene kiai. Bismillahirrahmanirrahim. Bu, ayo silaturahmi, ayo nak teng ngene kiai. Niku beto gedang sak lirang. Terus mergo ikhlas Pak Kiai ya seneng. Mulih niku digawani wedhus. Seneng mboten? Seneng. Ana santri liyane wali-wali liyane teka. Lah mau bar kok ngendi kok nuntut wedhus? Aku bar nggone Pak Kiai. Nggawa apa to mau? Aku yo mung nggawa gedang sak lirang. Ya Allah Pak Kiai apik tenan. Akhire santri kalih wali liyane meri. Ya wis lah. Le, sesuk awake dhewe nang ngene Pak Kiai. Napa Bu? Silaturahmi.
Tapi yo orang nganggur, kok nggawa wedhus. Muga-muga Pak Kiai sapine akeh. Mulih digawane sapi. Wah, keteng mriku, masyaallah semangat. Nuk sama nih Pak Kiai, semangat. Waalaikumsalam. Ada apa yang mau silaturahmi lah Pak Kiai? Lha iku nggawa apa? Niku mbeta minda kagem Pak Kiai. Alhamdulillah, makasih. Ngobrol lama, akhiripun pulang Pak Kiai kula pamit. Sik tak jigone oleh-oleh. Akhire sik santine kala wau kalih waline kala wau dijigone gedang saliran. Nyo niki go mulih oleh-oleh ke Pak Kiai ra iso gawane apa-apa. Wah jendus iki. Ora imbangi. Harapane nggawa wedhus mulih nggawa sapi kok mangkat nggawa wedhus mulih nggawa gedang. Wah ambyar ambe racun Sri jarene. Masyaallah. Niku niate kirang ikhlas. Bapak Ibu sekalian rahimani wa rahimakumullah. Singkat mawon, setelah itu Rasulullah maghrib, salat maghrib wektalipun telas. Pokoke nggih ngoten niku nggih. Jadi rutinitas Rasulullah yang mampu kita ikuti, monggo kita ikuti, nanti kita pelajari kembali. Margi wektalipun pun telas, ingkang intinipun bahwa apa yang kita sampaikan belum tentu bisa kita laksanakan semuanya. Minimal tidak bisa kita laksanakan semuanya, minimal sedikit demi sedikit mampu kita laksanakan. Yang Rasul habis subuh sampai matahari terbit minimal awake dhewe niku 15 menit sampai 20 menit. Yen mboten sakit nggih 10 menit niku zikir sobat, zikir pagi maca Quran rakitan 3 lembar, 2 lembar ten masjid nembe mantuk. Nggih. Minimal awake dhewe bar isak gak iso turu jam 09.00, tengah 10, jam 10 enggal-enggal sare, mengke enggal-enggal wungu. Ora iso salat jam 12 sampai subuh, minimal salate jam 3 teka menjelang subuh. Siap sedanten bapak-bapak ibu-ibu insya Allah mekaten lan semanten ingkang saged kalau aturaken wonten kesempatan enjang punika kathah kelentunipun saestu kula nyuwun agunging samudra pangapunten wektalipun sampun telas 30 menit lebih sedikit. Oh iya sik terakhir Bapak Ibu kula badhe tanglet mungkin nggih oleh jumlah nabi niku pinten Pak? 25. Jumlah Rasul 25. Niku lak pelajaran teng sekolah. Jumlah Nabi itu ada ulama menyampaikan 124.000. Wis tak kelingan Mas. Pokoknya ditekani jumlah Nabi pinten? Akeh. Jumlah Rasul pinten? Akeh. Jumlah Rasul itu pinten Pak? 313. Mungkin dieling-eling mawon nggih niku mau oleh-oleh mau pengajian apa to jumlah nabi 124.000 atau kata para ulama sepakat 120.000 lebih kan ngoten. Akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu